ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 29 ya, laban hpang 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata wut ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 12, kaji 44 kaw na 50. Yesu nsen kaba hte jahtau tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai hpe chyu sha kamsham ai n rai, ngai hpe shangu dat ai wa hpe mung kamsham ai rai nga ai. Ngai hpe mada mu ai wa gaw, ngai hpe shangu dat ai wa hpe madu mu ai rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai ni yawng gaw, nsin hta n rawng nga mu ga ngu nna, nhtoi tai let mungkan ga de ngai du sa nngai. Nye a mungga ni hpe na la nna, n hkan shatup ai wa kadai hpe mung ngai jeyang dawdan ai n rai. Hpa majaw nga yang, mungkan ga hpe jeyang dawdan na matu ngai du sa ai n rai, mungkan ga hpe hkye la na she du sa nngai. Ngai hpe nyet kau ai hte nye a mungga ni hpe n hkap la ai wa gaw, dai wa hpe jeyang na wa nga nga ai. Dai gaw ngai tsun ai mungga nan, dai wa hpe hpang jahtum e jeyang dawdan na rai nga ai. Kaning rai nme law nga yang, ngai gaw nye a myit hte tsun ai n rai, ngai hpa baw tsun shaga na gaw, ngai hpe shangu dat ai wa e matsun dat ai rai nga ai. Shi a hkang da ai tara matsun gaw, htani htana asak rai nga ai hpe ngai chye nga nngai. Dai re ai majaw, ngai tsun matsun gaw, Wa e matsun ai hte maren ngai tsun nngai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a sharin shaga ai lachyum hpe na la lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang yan gaw, hkyik hkam ni htep ai hku jawm pawng nga ai, ndai lam hpe e kasa Yawhan tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe e, Kawa Karai Kasang galaw shangun ai hte maren galaw sa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai hpe sha kamsham ai n rai, ngai hpe shangu dat ai wa hpe mung kamsham ai re, matut nna, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ningsin hta hkawm sa na n rai, ngai gaw mungkan a nhtoi rai nga ai. Dai re ai majaw, ninghtoi hta hkawm sa ra ga ai. Ndai mungkan ga gaw, lam amyu myu hkum tsup ai ningsin kata gaw nga taw ai rai nga ai. Dai gaw, nammak lawhpa, n ju n dawng, pawt sindawng ai, ra marit ai, shada da mara n lu raw ya ai. Ndai ningsin hta pyaw nga ga ai, ninghtoi rai nga ai Madu Yesu hte tsang gang chye ga ai. Madu Karai Kasang rai nga ai ninghtoi hpe e hkap la lu na ra ahkyak nga ga ai re. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw anhte a ningsin prat kaw na tawt lai nna, prat ningnan hta bai sak hkrung nga shangun mayu nga ai, shaloi dang hte hkye hkrang la lu na teng sha rai nga ga ai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja e shana ya na, asak gunggu, wunli wungkau lu namang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam ja lam machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, hka ai malu masha hpe mung sha shalawm ya na ra ai lam, tsun shadum ya mayu ai. Masha law malawng gaw, dwi sau ai lusha hpe ra sha law ga ai rai tim, hka ai lusha hpe gaw nau n ra sha chye nga ga ai. Rai tim, hkam kaja lam a matu myit shalawm nna, hka ai malu masha ni hpe sha shalawm ya lu yang, kaja nga ai. Hka ai dat gaw, hkumhkrang hkam kaja lu na matu, kaja wa nan ra ai re majaw, bat ni hta masum ya daram gaw sha shalawm ya lu yang, kaja nga ai. Hka ai malu masha hpe sha yang, kaning re ai akyu ni nga ai rai kun, ngu ai hpe hkaja yu shaloi, nambat langai, lusha rin kaja ai. Hka ai dat gaw, lusha rin shamyit ai hta, gung matsa ni hpe jasan shaprai kau ya ai. Mayen hte shatkan acid pru wa hkra, jasu alun ya ai zawn, shagri a matu mung, kaja ai lusha rai nga ai. Nambat lahkawng, lusha n-gun dat hpe chyup mahkawng ya ai. Lusha rin ai, digestive enzyme ni hpe grau shapraw ya lu nna, vitamin hte nhprang dat ni hpe tang du hkra mahkawng ya lu ai majaw, lusha n-gun dat ning ra ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Calcium dat, hpri dat, vitamin B12 hte magnesium dat ni mung hpring tsup law htam ai hku lu shangun ai. Nambat 3, pu a matu kaja ai. Lusha rin ai kaw na, gung labu matsa ni sai lam de n yun shang mat wa hkra, pat shingdang shingla ya ai. Bai nna, pu ba ai, hkum numnak rawt ai hte, hpyi hte seng ai ana byin ai lam ni hkyam sa na matu, hka ai dat hpe loi li gaw sha ya na ra nga ai. Nambat 4, hka ai namchyim gaw lusha sha mayu ai myit shabyin ya ai rai majaw, n-gup n mu, lusha atsawm n kamsha rai ai masha ni a matu, shingra dat lusha rai nga ai. Kawsi ai lam byin shangun ai. Ghrelin hormone pru wa hkra jasu alun ya rai nna, kan kata na daw sang ni hte sai hkawm kayin du ai lam hpe kaja shangun ai. Nambat 5, akyu jaw bacteria kanu ni hpe shalaw jat ya ai. Lusha rin shamyit ai kaw na, akyu jaw ai bacteria ni n-gun rawng wa ai gaw, hkumhkrang hpe ana ahkya kaw na lawt ai, hkam kaja shangun ai rai nna, shani shagu zat tsang nga pyaw shangun na matu, hka ai lusha hpe tsi mawan hku myit shalawm nna sha ya ra ai. Nambat 6, hka ai malu masha ni gaw, hkumhkrang a matu grai ahkyak ai shara hta bungli galaw ya taw nga ai, sin a matu mung grai akyu nga ai rai nna, sin hkam ja na matu karum ya lu ai lusha hta hka ai namchyim rawng ai lusha ni lawm nga ai. Hka ai namchyim rawng nna, hka ai dat lawm ai lusha ni gaw, sin hta rawng ai gung matsa ni hpe la jasan ai hta karum ya lu ai hte, sin hta na sau shajan ni hpe la shatsai kau ya lu ai atsam nga ai. Dai majaw, sin bungli atsawm galaw lu na matu, hka ai namchyim gaw n nga n mai ra ahkyak nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte law malawng gaw, myi sha tsun ai hte maren, hka ai malu masha ni hpe nau n ra sha ai, koi ai masha ni grau law ga ai rai tim, tinang a hkumhkrang hkam kaja lam a matu, myit shalawm nna, sha ya na ra ai malu masha re ai hpe malap da n mai na ga ai. Hka ai namchyim rawng ai malu masha ni hta na, masha law law grau sha byin ai hpe tsun ga nga yang, saga hka si rai nga ai. Dai saga hka si hpan mi hta sha pyi, pru ding dat, mawm dat, sau dat, hpri dat, potassium dat, vitamin C, folic, carbohydrate, zinc hte vitamin A ni rawng ai rai nga ai. Dai zawn re ai dat ni rawng ai a majaw, saga hka si kaw na hkumhkrang hpe akyu jaw lu ai lam ni hta, shan nsam hpe pri madi kang tsawm shangun lu ai. Hkumhkrang na gung matsa ni hpe la jasan kau ya ai re majaw, shan nsam ni tsawm htap shangun ai. Dai gaw, saga hka si hta vitamin A hte vitamin C ni rawng ai majaw rai nga ai. Bai nna, saga hka si kaw na lu mai ai akyu langai mi gaw, jan kaw na hpyi hta hkra machyi shangun ai UV ngu ai jan shingkang hpe makawp maga ya lu ai. Hpyi kaya ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Sai kata n san seng ai majaw, hpyi ntsa kaya ai, hpyi hta ana kanu shang ai ana, sumram kaya ai, lagaw hta zaibu kawa machyi ai, ndai zawn re ai hpyi kaya ana hte seng ai lam ni a matu, saga hka si gaw, tsi tai nna hkyam sa mai tsai shangun lu nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte sadi la chye ra na hta, hka ai malu masha gaw hkam kaja lam a matu sha nan sha ya ra ai re nga tim, rap shara nna sha ya na gaw ra ga ai. Sha ya ra ai da nga nna, grai law sha ai, nkau mi hka ai namchyim hpe ra nan ra ai ni mung nga ai. Ra ai nga nna, grai law sha ai lam hpe gaw n mai galaw na ga ai. Grai law sha ai rai yang, shatkan hta hkra machyi wa ai, shing n rai, masha nkau mi sai n-gun yawm ai lam ni byin wa chye re. Bai nna, ma hkum rai taw ai kanu num ni, hka ai dat lawm ai tsi mawan nkau hte malu masha ni gaw, ma hkum re ai kanu num ni a matu tsang shara nga ai hpe sadi sahka la chye nna, tinang a hkumhkrang hta ra kadawn ai lusha dat ni hpe machye machyang hte rau rap shara lusha chye nna, hkam kaja ai, asak galu ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Sara Daw Sasana Ginjaw Ramma Komiti nnan bai lata shatsam lai wa ai shiga. Myitkyina Sara Daw Sasana Ginjaw Ramma Komiti nnan bai lata shatsam lai wa ai lam Myitkyina Edinson Luka Jum College jawng wang hta e, lai wa sai April shata 22 ya kaw na 28 ya du hkra galaw lai wa ai Myitkyina Diocesan Youth Leader Conference hta e, Myitkyina Sara Daw Sasana kata Jau Ginwang 33 kaw na du sa ai Jau Ginwang shagu na ramma ni kaw na, 2026 ning kaw na 2027 ning ladaw hta bai magam gun sa wa na, Myitkyina Sara Daw Sasana Ginjaw Ramma Komiti hpe bai lata lai wa sai rai nga ai. Myitkyina Diocesan Youth Commission hpe bai woi wan sa wa na ramma ni gaw, Regina Ndawn Htoi Ja, Ningbaw Palana Jau Ginwang, Kalumban Nmaw Zau Htoi Awng, Ningtau Ningbaw Myitkyina Jau Ginwang, Julian Nngai Sut Nan, Amu Madu Myitkyina Jau Ginwang, Mary Mahkaw Htubu, Jahpan Jum Shata Pru Jau Ginwang, Cecilia Lawng Seng Hpa, Kunting Sumpra Bum Jau Ginwang kaw na ni rai nga ai. Myitkyina Diocesan Youth Leaders Conference hta e, Myitkyina Diocesan Youth Commission nnan lata bungli shatsam ai lam hte, 2022 kaw nna 2026 du hkra magam gun lai wa sai Myitkyina Diocesan Youth Commission dingsa ni hpe shagrau ai lamang hpe mung galaw lai wa ai. Myitkyina Sara Daw Sasana kata Jau Ginwang 33 nga ai hta na, Jau Ginwang 31 kaw na ramma ni marai 470 jan sa du shanglawm lai wa ai. Hkamti Jau Ginwang hte Sengtawng Sikmu Jau Ginwang kaw na ramma ni gaw majan sawng ai hte hkawm sa hkawm wa shim lum lam n nga ai majaw, n lu shanglawm ai lam mung chye lu ai. Ya na zawn, Myitkyina Diocesan Youth Leader Conference galaw ai lam gaw, Jau Ginwang shagu na ramma ni gaw grau nna ni htep hkau chyap wa lu na matu, myit masa, makam masham lam, bawng ring lam, ningbaw ningla hpaji ni hpe sharin hkaja lu na matu, ninghtoi hte jum tai lu ai ramma ningbaw ni tai wa lu na matu yaw shada nna galaw ai re ai lam, Myitkyina Sara Daw Sasana Ginjaw Ramma Lit Hkam Wa Jau Paw Uga La Lung tsun ai hku nna chye lu ai. 2016 ning hta Youth Congress galaw ngut ai hpang, masa lam amyu myu a majaw, ramma ni chyawm hpawm ai lam hpe n lu galaw nna, ya she Myitkyina Diocesan Youth Leader Conference hpe lu galaw ai lam chye lu ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang mangki hkawnglum mahkawn dai, Chyu Tau Ba ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkakjung ginwang, Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten San Antoni sara ninghtawng, Namngawn mare hta sasana magam gun nga ai Sara Jangma Hpung Awng, Sara Gareng Hkun San, Sara Lamau Dawn hte Gu Salang Malang Htang, kana rai nga ai Jan Hpau Yu Kai hte kasha kanam dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, ya ten shawng lam majan hta n yup n sha, shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring kaji kaba yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga, lanu lahku ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, shim lum ai hte hkawm sa lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Sara Daw ginwang, Mangwinji mare lawk langai kaw shanu nga ai Teresa Tashi Hkawn Ra kaw nna, galoi mung myit dum nga ai Manje kaw na, ya ten mung hkawng kaw hpyen koi yen nga ai Wa Tim hte kanau yan nu wa ni yawng, galoi mung Karai Kasang bausin ya ai shani npu hta, shim lum ai hte hkawm sa lu nna, myit shalan shabran madat hkam la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung jau ginwang San Pawlu sara ninghtawng, Loi Ying mare hta shanu nga nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak jau ginwang, Loi Je Seng Ja IDP camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten hta Pa Kahtawng Hpyen Yen kaw shanu nga ai Chyinghkai nu Maria Nang Zing Kaw Lum, Karai Kasang a shaman chyeju hte asak 81 ning hpring sai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra, grai kabu chyeju dum ai, matut nna mung nu ngwipyaw hkam kaja, sak hkrung hkawm sa nga lu ga, ngai kasha kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Chyu Tau Ba ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. grau bau nu a sinda ngai, ngai sha ma brang grai marit sai. Htoi hkyeng kaba chyu dwi tau ba nu a sinda ngai, anau ni a chyu chyu tau ba. Anau ni yawng hka pra mat pra mungkan she jang hkra, singhkai nu a chyu hpyi gyip gyip. Baw hpraw wa run myit mu ngu na n nga sai. Anau ni a chyu chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu ngai wa sai. Anau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, anau ni chyu tau ba, chyu tau ba. Anau ni yawng hka pra mat pra mungkan she jang hkra, chyinghkai nu a chyu hpyi gyip gyip. Baw hpraw wa run myit mu ngu na n nga sai. Anau ni a chyu chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu ngai wa sai. Anau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, anau ni a chyu tau ba, chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu ngai wa sai. Anau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, anau ni a chyu tau ba, chyu tau ba. Anau ni hpe shaprat ai, chyu tau ba. E, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.